Usuarionan di 24ora.com un felis dia. Awe nos ta den e bario di Bushiri. Pa ta eksakto, net na e rotonde sigur di Bushiri na Watty Vos Boulevard, Green Corridor. Bin na bo man drechi, manera bo baha e kaminda pa bin Bushiri, bo ta bai na e prome kaminda di Santo na bo banda drechi. Una bes bo drenta den djele, bo ta topa ku nos ta bisa un dump ilegal. Un sushedat na kantidat. Tin sèt di sofá, dus si abo na kas mester di sèt di sofá, tin sèt di sofá, tin asta bo por bisa wasmashin tira einan nan, heronan na kantidat, pero e punto ta ku dòmpnan ilegal ta sigui. I awe nos ta na Bushiri na unda ku nos ta pidi instansianan konserní pa bin tira un bista pa bin hasi un limpi, un limpiesa pa e bario di Bushiri. Un bes mas nos ta aki nan mes for di Bushiri, nèt bo ta baha e kaminda nos ta bisa e rotonde di Green Corridor Watty Vos Boulevard, baha na bo man drechi e promé kaminda di Santa na bo man drechi bo ta bin aden i bo ta dal den nos ta bisa e dòmp ilegal. Nos ta pidi tur instancianan pa tuma un, un, nos ta bisa, tuma un momento y bin haci e dump aki limpi pasobra e no ta un bunita bista pa e bisindario y mas cu claro e ta trece bestianan peliger, hole stinky y mas cu claro e no ta bunita. December ta eynan mes. Mi nomber ta Leo Geerman, tras di camera ta Theodor de Jong. Nos ta prome den noticia.